بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Нахана юкъахь лелаш цхьа кхетам бу-кх, женщина часть общества аьлла. Делахь ислам динехь иза кхечу тайпа ду. Ислам динехь иза муха ду хьуна аьлча, женщина — это основа общества аьлла. Зуда иза бух бу къоман. ХӀунда аьлча къонахий кхиош йолу школа ю иза. Иштта зуда лартӀахь хилча, къам лартӀахь хуьлуш ду дукха хьолехь. Нах а лартӀахь хуьлуш бу дукха хьолехь. ТӀаккха хьовсча вай тарихангахьа хилла болу къонахий хьан кхиийнера. ТӀаккха Ӏелам-нах хьан кхиийнера. Вайна карор бу хьуна уьш дукха хьолехь зударий. Наной. Наной бара и къонахий кхиийнарш. Хьаоьцу вай имам ШафиӀи, рахьимахуллахӀ. Имам ШафиӀи дукха жима волчу хенахь дуьйна цуьнан нанас гехь лелавеш, шайн ша долу даьхни, шайн ша долу дахар дӀаделла, цунах Ӏелам стаг хир вацара тӀехь бохуш къахьегна цо. ДӀахьовсал тӀаккха тахана имам ШафиӀи муха вевзаш ву, 1200 сов шо даьллачул тӀаьхьа. Тахана имам ШафиӀи бусулба нахана юкъахьа, цуьнан мазхӀаб тӀехьа, суна схьахетарехь, цхьа ах бусулба нах бу имам ШафиӀи мазхӀаб тӀехь лаьтташ. ТӀаккха мел боккха пайда бу иза. Цуьнан нанна хуьлуш бу и ша болу пайда, цуьнан Ӏилмангах пайда мел оьцуш болчарах. Цундела тахана вай къоман юкъахьа, вай къоман юкъахьа и чӀогӀа лардан дезаш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча уггар хьалха хӀора бусулба стага цо шен къомахь долчун сагатдо цо. Хьайн къомахь волчун хьо сагатдеш хилча, и хӀума а вайна юкъахь лардан хьовса дезаш ду вай. И хӀума вайна юкъара нисдан хьовса дезаш ду вай. ТӀаккха керста нах хьаэцча, вай керста нах церан даиман церан хилла йолу Ӏалашо иза бусулба нехан зударий галбахар хилла. Вай къомахь, вай тариханга вай хьаьвсича, хьаоьцу вай 19-й векехьа хилла долу, вай къомахь хилла йолу эгна долу хӀуманаш. Масалан, царский власть, царский генералш, уьш а вай мохк хьабаккха гӀерташ даим къахьоьгучу хенахьа, шайн карах ца даьлча, цара хӀун дуьйцуш хилла? Шайна къонахашкара толам баккха ца белча, цара олуш дерг, церан Ӏалашо хӀун хилла? Вай оцу къоман юкъара нах галбаха беза аьлла. Зударий галбаха беза, и зударий галбахахь къам галдер ду. Иштта церан юкъахь болуш болу къонахий ахча луш эца хьовса деза вай, вайна болхаш байта беза цаьрга бохуша, и шай къам галдаккха хьовсуш хилла уьш. ТӀаккха и къам галдаккхар юкъахьа уггар йоккха йолу Ӏалашо церан зударий галбахар хилла. Иза даиман массанхьа хилла ду иза. Амма тахана вай дӀахьаьвсича, валлахӀи, церан гӀуллакх хилла аьлла хеташ хьал ду-кх. ХӀунда аьлча хьо дӀахьаьжча, зударий, бусулба нехан зударий вай къомахь болуш бала, къаьсттина хьаэцча иштта кхечу къомаш юкъахь берша, уьш ша шайн Дала хьарам дина хӀума лардеш бац уьш. Оцу керста наха царна чудиллина долу хӀума тахана, керста наха дуьйцуш дерг ма дуй иза, женщина должна быть сильная, женщина должна быть независимая бохуша, цхьацца харц ойланаш чу йоьхкуш, оцаьрга ла а доьхна, церах Ӏехабелла, хьо дӀахьаьжча, зударий карабо хьуна, хийра божарш юкъахьа, цхьацца бизнес-урокаш йо шаьш бохуш, цара царний вахьа а хуьйшуш, бела а боьлуш, къамелаш а деш, шайна хьарам болуш болу стегаршца. Иштта Инстаграм хуьлийла иза, я кхин йолу соцсеташ чохьа, шаьш хьа а гойтуш, шаьш на показ выставлять беш, субханаллахӀ, оццала эрча даьлла вай хьал. ТӀаккха, валлахӀи, тахана хӀара къамел дукха хьолехьа вай йижаршна сагатдеш, цаьрга насихьат деш, нийсонна тӀе дуьйла, тӀаккха Ӏад дитта и Дала ца магийнарг аьлла, иштта ойла йолуш деш ду шуна хӀара къамел, хӀунда аьлча божаршка деш къамел дац хӀара, божаршна-м дог диллина вай. ХӀунда аьлча цхьаболу божарий, и шайн хӀусамнаной, цара и ахча чу деачхьана, и сом-ком чу еачхьана, шаьш дуьхьал и камера лоцу, уьш снимать беш лелаш бу. ВаллахӀи, боккха бала бу иза тахана вай къоман юкъахь. Вай къам ма цкъа оцу кепара девзаш хилла дац, вай къам даимана шайн къонахошца, тӀаккха шайн динца девзаш хилла дара. Тахана и хӀума галдаккха, и хӀума дӀадаккхархьама къахьоьгуш Делан мостагӀий бу, церан цунах ка йолуш ю. ТӀаккха, валлахӀи, тахана зудчун сий, ислам дино санна сий лардина цхьа а хӀума дац шуна. ТӀаккха Ӏумар ибн ал-ХаттӀабса, радияллаху Ӏанху, аьлла хилла долу дешнаша: «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام», аьлла. Вай къам дара-кх ислам дино вай сийлахь дина аьлла. Нагахь санна вай ислам дин доцучу кхечу хӀуманца сийлалла езаш хилахьа, АллахӀа вай сийсаздийр ду шуна аьлла. ВаллахӀи, и дешнаша тахана къонахашна догӀуш ма-хиллара, иштта зударшна догӀуш ду шуна иза. Тахана дуьненан хӀума гулдархьама, дуьненан хӀума даккхархьама, нагахь санна хьо и хьарам хӀуманаш чу эгаш ялахь, хӀай сан бусулба йиша. Нагахь санна хьо Дала ца магийна долу хӀуманах ларлуш яцахь, хийра божаршна юккъехула хьо лелаш ялахь, нахана оцу соцсеташ чухула хьо гойтуша, хьо лелаш ялахьа, Валлахьи, Аллахь Ӏазза ва Джалла иза хоттур долуш хӀума ду иза къематчу дийнахь. Цунах хьуна цхьа а сийлалла хир яц хьуна сийсазвала хилар бен. Иштта вай ислам динехь зудчун бух иза хӀун бу? Иза шен чохь Ӏан езаш хилар. ХӀунда аьлча вай кхул хьалха ма-дийццара, зуда иза къонах кхиош йолу школа ю иза. И шайн чуьра ара а яьлла, нахана юккъе лела йолаелча, цо къонахой кхиийр бац, хӀунда аьлча шайтӀа ду цунна тӀехь толам боккхуш, и шайн хӀусам чуьра ара яьллачул тӀаьхьа. Цундела Дала Къуръан чохь зударшка аьлларг хӀун ду: «وقرن في بيوتكن», шайн хӀусамаш чохь Ӏелашний, боху Аллахь Ӏазза ва Джалла. Шайн хӀусамаш чохь Ӏелашний. Делахь шайн цхьа хьашт хилла шу арадовла дезаш хилахь, «ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى». ЖахӀил замангахь зударий кечлуш ма-хиллара, кечлой ара ма бовлаш. Ай, шайна тӀедогӀа ма-деззара шариӀатехь долу духар а духий, шайн хьашто кхочушъяллалц, шайн хьашто чекхъяллалц бен ма кхечу гӀуллакхана ара ма диллашний, боху сийлахь волчу Аллахь Дала Къуръан чохь. ТӀаккха иштта тахана вай йижаршна юкъахь даьржина долу хӀума дуй, зуда независимый хила еза боху, ша шайн бизнес лело еза цо бохуш, бизнес-вумен ю иза бохуш. ТӀаккха кхидолу бизнес-урокаш ю ша бохуш. Валлахь, иза тахана, масалан, оцу Европехь цигахь даьржина долу ун дуй, феминизм олуш йолу. Цунах цхьа дакъа ду шуна. Оцунна тӀевуьгуш волу некъ а бу шуна иза. ТӀаккха, валлахьи, тахана бусулба зуда и сийлахь еш ерг иза ислам дин доцу кхин хӀума дац шуна. Дала а, Делан Элчано бохучунна тӀера хьо дӀа ца яьлчхьана, Аллахь Ӏазза ва Джалла хьо сийлахь йийр ю хьуна. ХӀокху дуьненахь сийлахь йийр ю хьо Аллахь Ӏазза ва Джалла, эхартахь муххале а сийлахь хир ю хьо. ТӀаккха тахана хьовсал, масалан, вай Къуръан чуьра аяташка хьаьвсича, Аллахь Ӏазза ва Джалла сийлахь беш хилла болу зударий, уьш муха сийлахь беш бара? Церан эхь, бехк хилар бахьана долуш. Суратул Къасас чохь ма-дарра, Муса, Ӏалайхиссалам, до ФирӀавнах кӀелхьарвалархьама, цигара ведда дӀаваханчу хенахь, Мадьян олуш йолу метте кхаьчна-кх иза. Цигахь ша дӀакхаьччу хенахь, шайн даьхний даржош нах карийна цунна цигахь. Иштта тӀаккха цигахь Дала Къуръан чохь цкъа аятангахь ма-аллара: «فوجد من دونهما امرأتين تذودان». Шиъ зуда гира цунна цигахь юьстах яьлла, шайн даьхний лардеш. Оцу божарий хилла, масалан, оцу хин йистехь шайн даьхний даржош, царна хи малош. ТӀаккха царах дӀа ца кхетархьама, царна юккъахь ца ялархьама оцу божаршца, и шайн даьхний лардеш, уьш цигара дӀабаххалц Ӏаш хилла-кх уьш шиъ, и ши зуда. ТӀаккха Мусас хаьттира-кх цаьршинга: «قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير». ХӀун деш Ӏаш ю шу шиъ кхузахь аьлла? ХӀун хьашто йолуш лаьтташ шу шиъ аьлла? Цаьршимма элира: «Оха шимма тхайн даьхнийн хи малор дац, эццара и тегрий дӀабаххалц», аьлла. Иза тегрий цигара дӀабаххалца, тхо цига герга гӀур дац аьлла. Тхан да воккха стаг ву, элира цара. Тхан да воккха стаг ву, хӀунда аьлча и хьа а веана, и тегрий болх бан ницкъ кхочуш вац иза, шаьш шимма шайн даьхнийна хи малда, хи ца малдахь аьлла. Цул тӀаьхьа Муса, Ӏалайхиссалам, ша садоӀуш волуша, оцеран шиннах цхьаъ, فجاءته إحداهما تمشي على استحياء. Оцеран шиннах цхьаъ еара, Мусана тӀе эхь хеташ йолуш еара иза аьлла. И Ӏумар ибн ал-Хаттабас, радияллаху Ӏанху, оцу аятан тафсир деш аьлла-кх, и зуда яцара хьуна, гӀуллакх долуш доцучу нахана юккъала ара юьйлуш лелаш яцара хьуна иза. Ша цунна тӀейогӀучу хенахь шен юьхь дӀа а чӀаьгӀна, тӀееанера цунна иза. ТӀаккха оцо гойтуш дерг хӀун ду, шен и эхь, бехк чӀогӀа хилар бахьана долуша, шен юьхь гайта а царна эхь хеташ, шен юьхь дӀа а чӀаьгӀна, Мусана тӀееана иза. ХӀунда аьлча церан да воккха стаг хилла, могуш воцуш хилла. ТӀаккха тхан дас а хьоьга вола боху, ша хьуна совгӀат дан воллу аьлла, ахьа тхан гӀуллакхе хьо хьажарна бахьана долуш. Цул тӀаьхьа иза дӀавеана цига, иза ШуӀайби ши йоӀ хилла уьш. ТӀаккха цара, ШуӀайбига дийцина цо шен дийцар, ша иштта оцу ФирӀавнах ведда хилар. ТӀаккха ШуӀайбса, хьуна цхьа а кхера оьшуш хӀума дац хьуна, хьо ша оцу къомаха, оцу зуламхоша хьо ларвелла хир ву хьуна кхузахь хьо сацахь аьлла. Цул тӀаьхьа оцу шина зудчунах цхьамма аьлла-кх шен дега: «И къонаха вайн болх бан лацахь, и къонаха вайн болх бан ахь иза лацахь, иза онда ву иза, тешаме ву иза», аьлла. Тешаме волуш онда стаг ву-кх иза аьлла. ТӀаккха ШуӀайбас аьлла-кх, ша хӀокху шайн шина йоӀах цхьаъ хьоьга маре яла лаьа шена аьлла цо. Хьоьга маре яла лаьа аьлла, цул тӀаьхьа тӀаккха цо цуьнга иза маре елла. Хьовсал шу тахана оцу дийцараха, и ши зуда оццул эхь хеташ хилла уьш, ши эхь, бехк долуша, тӀаккха шайн и даьхний хийра божаршна юкъа а яхана, царна хи ца малдархьама юьстах яьлла Ӏачу хенахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамар хила везаш волу къонахе маре гӀийтина церан шиннах цхьаъ. АллахӀа муха сий дина церан? Церан шина и эхь бахьана долуш. ВаллахӀи, зудчунна уггар хаза, зуда уггар хаза еш йолу хӀума иза эхь хетар ду иза. Эхь хетарла чӀогӀа зуда хаза еш хӀума а дац. ТӀаккха хьовсал шу тахана, валлахӀи, вай зударшна, бусулба вай йижаршна, вай наношна, царна оьшуш хӀуманаш дац иза боккъала а. Царна уггар коьрта оьшуш дерг хӀун ду иза? АллахӀ реза вар ду. АллахӀ реза вархьама цара дан дезаш дерг хӀун ду? Шайн чохь а, шайн хӀусам ларъеш, шайн доьзал кхиабеш, церан гӀуллакхе хьовсар ду иза. Нагахь санна уьш арахула лела буьйлалахь, нагахь санна уьш тӀаккха хӀинца оцу кепара и дахар дӀакхехьа буьйлалахь, бизнес йо шаьш бохуш, хийра божаршна юккъе лелаш, церан доьзал муха кхуьур бу? Цара лелорг бен дийр дуй церан тӀекхуьуш болу доьзало? ТӀаккха хийла тахана хьовсал, хӀинца хьалакхуьуш долу кегийрхой я зудаберашаха, хечеш цхьаьна лело буьйлабелла вай махкахь. Иза боккха бала бу иза. Тахана кегий болчу хенахь хӀинца кегий бен бацара уьш бохуш, магадо царна, оцу хӀуманна тӀе дӀадоьдуш ду иза, уьш баккхий хиллачу хенахь и хьарам хӀуманна чу эгар. Иза ду вай дуьйцург, тахана и зудчунна цо и хьалаьцна долу хӀума дуй, ша онда хила еза, ша бизнес-вумен хила еза бохуш долу хӀума, оцу феминизм бохуш долу хӀуманна цуьнан начало ю иза. Цуьнан начало ю иза, тӀаккха боккъала а тахана оцу Европехь, Западехь йолу и боьхалла юй цигахь яьржина йолу. ТӀаккха зуда, стага а дуьйхьна, царна юкъахь цхьа а башхало яц бохуш дуьйцуш долу хӀума. Иза вайна юкъахь, иза герга ду шуна и хӀума вайна юкъахь даржа, нагахь санна и вай лар ца лахь цунах. ТӀаккха тахана АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь вайна билгал дина хилча зударшна церан бух хӀун бу, церан ларбала безаш хилар хӀун ду. Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن ولا يؤذين وكان الله غفورا رحيما». Ахь ала, хӀай пайхамар, хьайн зударшка ала ахь, хьайн йоӀаршка ала ахь, бусулбанех зударшка ала ахь, «يدنين عليهن من جلابيبهن», шайн джилбабаш коьрта тӀе дуьйна шайн долу дегӀ дӀахьулдийр долуш, шайн джилбабаш тӀейогӀа ала цаьрга. Цара и лардахь, «ذلك أدنى أن يعرفن ولا يؤذين وكان الله غفورا رحيما». Иза тӀех герга ду хьуна уьш бовзар, боьха лелаш болу зударшах хьакъастар тӀех герга ду хьуна иза, я царна цхьаммо зен ца дан герга ду хьуна. ТӀаккха «وكان الله غفورا رحيما», АллахӀ гечдеш, къинхетаме ма ву, кхул хьалха аша лелийна долу хьарам хӀуманашна. Иштта Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ма ду: «صنفان من أهل النار لن أرهما». Шин тайпана нах бу жоьжахатин охӀланах болу, суна уьш гур бац-кх, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ялсаманехь шайна гур бац бохург хилла иза цунна. Церах цхьаберш шайн карахь шеднаш йолуш, нахана Ӏазап деш, нах хьийзош берш бу. ТӀаккха шуртӀа, масалан, полици, оцу кепара Ӏедал балхахь болу нах, нах хьийзош болу. ШолгӀа берш, уьш зударий бу, كاسيات عاريات. ТӀедоьгӀна хир бу уьш, делахь а берзан хир бу уьш. ТӀедоьгӀна хьиджаб ю аьлла, хьиджаб хир ю цунна, делахь а шариӀатца йогӀуш хир яц иза цунна. Я тӀелетта хир ду цунна и духар, я чекх са гуш хир ду цунна иза, я шайн дӀакъовла ма-еззара дегӀан меженаш дӀакъовлуш хир яц иза. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла? Ялсамане хьожа йогӀур яц царна аьлла-кх, ялсамане хьожа йогӀур яц царна. Амма ялсамане хьажа масийтта бӀе шарашкахь, масийтта эзар шарашкара генахь хилча муха хир вара хьо? Цигара цхьаьна хьан йогӀуш, шен хьажа йогӀуш, оццул хаза меттиг ма ю и ялсамане. Ялсамане хьажа йогӀур яц царна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цунах ларбала ца беза тахана вай йижарий? Тахана шаьш цхьа жима АллахӀах кхоьруш балахь, цунах ларбала ца безий? Оцу шайтӀаниг Ӏеха хӀунда бойту цара шаьш? Дала ца боху Къуръан чохь оцу шайтӀан: «ولا تتبعوا خطوات الشيطان», оцу шайтӀан ларшна тӀаьхьа ма дазалашний шу. «إنه لكم عدو مبين», и шуна билггал мостагӀа ду шуна, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ша реза волчу нийсонна тӀехь нисдойла вай. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.